Pande. O Pande. Thang ni bazar se sa thanng phai ra di. Hahthi sa gbang te khe ong tui phai ra di. Ta khnai khe haba rong khai haing khe tre hahthi rao ong slái ya ong nai. Yaloi, nung pho o nini mama ni loge thanng di. Bung sa ong pai ya ong nai. Nung pho thanng ye nang kho. Daiphroi dobi lai di. Nrao ba paluh lai phi tong ou. Ma hahthi bele, abo bag steh ha de tnang ha. Aro bazar souh paila sina. Tasa kto no nai tong nang bosta rao se. Kokroi bazar mai wan le. Bazar paila sina na. Daiphroi phailai di. Bo ya noi songba tma suh baluh nang mi. Daiphut khe dobi di sa hoihmo ba. O, sakro se khe kha ha. Tak pho souhphai ya. Ko asuh le baluh naima kau ya le. Hai, yaloi le. Hai, ma suruh phi tong mi. Yaloi le. Ma kau ku sa ya. Nung are sanai. Yaloi le kla bai se khai tha. Ma, sla tui lai thanng ha. Muktui yo zaga wo, sbo bai, mtui sla bai, nung le siruh ya de. Si sniruh nung le, a sla no le. Nung ma ma ktorma tong ye bere khe bung le thanngmai re khe. Nung le laruh ni si ya de. Ang pho saruhmo no le, abo se bati ya chol ri nang thanngmo rao. Ri, taoh sbo bai ba thanng ha, bro ni sla ba ong ha. Tang di no le, ar khe phut khe khe sla rao no pho khathoi pho thanng nai ya. Brekhe ar khe chung si ya khe thanng ha. Ri. Tre tui kchangma khe no ale, sal pho tong ale tui ku se ma thanng kha na ha. Oi, bas, bo, bo. Oi, akuro sophai bi to. Oi, bo, bo, ro. Ba, kma ja khe mang nuh nang bo. Ang de? Ang le bung no le sa pho kthang dei khe ma tong ya. Aini bkha le mthi se tong ou. Being no khnamo dei khe se, muha suh se mthang khna bung pho. Bai bi keha no mjang mjang kau ta sa khosti, tongnai na bung pho kaham krung no khaih thanngmo kla bai no, khaih thanng gra khe koi. Ehe, aini bkha le sa pho kau se mai ya, kthang tong ou hing ye bung no. Thanng di, taoh waiha rtuh nai ra di bung no. Nungba brekhe samai nang mai ya khe bung no kthang tong ou hing ye. Do hing khe aini pal rao no tuinang nai nini ne ang. Maya loi ni khorang dei, khorang dei khe. Bai khuno se kupong khna. Nungba sbo phi, maro thing thing khe ba tong mi nungba. Sbo phi nung. Yaloi, mang pha mi nung. Mang mi nung. Ang si yo, nung kma ma ye. Abo ni baoh ye no, sala ni pho, sa chung suh ye la ye ma no. Nungba bo, sa si no, mare mo ba. Chon, khe no khe no ni thang ba. Ta ba re hang na. Kau kroi taoh pho, bera pho ha ba, cha ha. Bodei sla rao no le, jora tong sni, bera pho ma la. Nang khe, bsa koi tong khe, khe se bera pho no. Kau kroi taoh pho, ang ma tong le. Manika, ma tong le. Abo la di, taoh nini mama panda pho, nung no rtuh ni hing se, o, thanng tong nai. Taoh nung no khe, bung pho, kha tong nai. Mama panda no lai tong ya. Bo le bini pal ba aro nung thanng se. Ma? Aro nung tong ou. Ang ba bung no ba nung no rtuh di hing se sa hoih mli. Ma bung ba khe de kauphi samai ang no. Bung le aro nung no chao si ya. Bini bung no kau koi kau di se. Nung ba ma khe hailang balang khe kau sa tong nang mi. Akhe rao le da sa sti. Nini mama sli bung pho. Pati nang wa no. Amo, ang no se pati sa bo, ang no no. Phola ra le mai. Kau boi no amo. Ang le phola se kha ha. Ang thimo salba kaha. Tini bai khe, tini bai khe. Ma? Amo! Nungba tmar khe phola rao tmar rao hing sa nang mi. Aini bang kha se brekha kha le. Sbo khe mi sa di. Buktui zaga búthaih mi. Sbo búthaih mi nung no. Amo, nung to pho chola mai kho de, sbo ano búthaih. Tei pho ang sbo no sui bai o bai khe sui sa tong. Sbo no sa tong mi nungba, nini mama pande no de sa tong? I, nini phung pande no. Nung sa chung no bazar thani hoih phuh wo. Hello, nung ro sa ling na so tong sokra do. Ang oro sa thanng phaigra no. Ajam sa thani ma, daiphai phai de, ekal sa phai rang tho. O jang sa thanng gano, tao phainai se daiphai phot khe. Tong thanglai ya ta. O, ma kroi de nai. Bo khe si tu si hi. Ma su bal lami, ma su tma ro. To se kang rang thang khamu. Jal nouhkha ni song, song se watoi phai nai. Nouhkha nai se thang we kho pa. Ya. Aya, nouhkha nai se thang we kho pa ber. Mama, mama ni yak ro bino he. Nung sa poisa de ning ma klái. Mama khe phan sama klái. Rao di bo khlai he. Takhi se sa pho, sui je lai hali tongba. Ang no thanggra no. Boni tongmung se no amon sa kha ni ye. Nung no chini oma de ma to ma to nai gra no. Oi, yaloi. Bata gari mo khe de ha? Nung ang yag ma ya gari. Nung bata nai bata ya. Ang bai ma ya gari nung. Oi, yaloi. Nung sa bata gari mo khe de ha? Nung no ang yag o tini yag yag mai no nai gano nung no. Mas kau khnai ma ha no. Masuk lai nang mano ha. Mama, ang dei no sungmai ne. Aro yok thang ano. Tong ga no, ro ni yok thang no nai ga no. Tong ga no. Mama, nung ano mthoi nai. Nung ano mthoi mai ya. Ang pho nung no mthoi le chu ya. Arphuh nung no thanng khe bodei ma ang aini matang pah sapai khe, ang bo kthang tong nang ni youh ya ma mthoi nai ha. Ang ni pala ni na, roha sa kau le. Bung no ang asuh chrai phangsni palo sa tei phaima se. Aini bsa no se búthaih ni palomo dei khe se kláisi ou. Bung no ang bo yak bai chrai phangsni palo sa tei phaimo, bo yak bai no mthoi nai. Je khe nai mang no khe no. Udi song chono búthaih ye, ni yak uska hing ta nai jamo. Ai bere tuh pai nai ha. Malai ya. Keha pho malai ya pho. Keha pho nuhnai se kroi pho. Ang pho se uana tha. Rutuh pai nai ha pho se malai ya. Betha khe se uana tha. Uana pho ma khe mai ni. Bung se chung no maya tai thanng ha hing khe ba. Chung bung no uaingsouh ye kah tong pho kamai ya. Thanng di, bol se rabat bagan thanng ye lagra di. Ma, rabat bagan no? Ma, krim de. Kri ye, thanng pai di na. hoksom thanng bo. Nagrung khaoh thanng le. Nouhbar rao se hu ha khe. Khokho bai kma bai se thanng khe. Yaloi, nung de? Ya khio se ang ba nung no ba oro wo. Nung búthaih ha no, arphuh ang thoi ya khou. Nini tongmung chayama no, o songsar brouh no phrung ni hing ye, taoh wo ang phai ha. Nung thoi ya kho? Nung no ba thoinaima jat khe búthaihmo sle. Búthaih no oro khukhlaimo sle. Arphuh thoi ya kho no? Aha, nung tre wa thoiphi nai nang nai. Nung de songsar ni brouh no sa nai. Nung ro zaga ni lore thanngmai khe se koi. Aibi. Nung no lang la, aini mphaiyong hing ni pho se lachi ha, khe pho kri ha. Nung no ba, ang ba su palongmo ba, aini bsayouh no thoi ni hing ye ma palongmo dei khe se klái sim le. Nung tma ni ro songsar wo achai nang mi? Brouh ong ya mani, soito ong ye achai khe se taksa ham kha mo. Hei papi, nung aini mama mai khai nang pa sle. Bsayouh song ba mpha no sida se khathai naima kroi kha khe, ro sahka no tong chuh si ya. Nung dei ma brouh sahka tek tong khe, te ang dei ma brouh bangma ma thoi nai se, nung tini ma thoi nai se, ang yak wo. O, asle koi. Nrao mma bsa pal khe ano ro tui búthaih naima nai se koi ne. Nrao mma bsa tini ro lore ri thanngmai no nai kha nrao no. Ma? Ang no pho de búthaih ni phi tong nung, bini no pho de. Nung da no búthaih nai? Amo no bsa do do pho tang sa legra nung. Nini kol ni bsa phaing tong nai legra nung. Ei papi, nung pap samung tangmo, Isor no khoma sa khe Isor pho se nung no khoma khe khamo. Ano pho se khe ang pho se ri khamo. Abo se nung ba te je pap samung lai saphi tong kho le. Te kthang ma tong si nung ro ha wo. Ro pho khe kha saka pho khe ni baoh zaga. Nung dei bung tong kroi soi ni gyan, ma khe siyam sa pho siyam nai ma jat. Ro sosra gbangma mo no chini broi chara mang nai ma khe yo. Biphom bikti rao no, ang nrao no mthinai le khasing pho ching ya. Sa pho nang ya ne. Nrao jebo satro ta arpho no ang yak thoi nai se nang nai se. Aini la tha le. I'm not. Tabu somoi tong kho. Khoma saing di. Bung no brouh ya, bung no phola sing thanng ha. Khoma saing di no. Bung no phaing tong o bini ta le. Khoma saing di no, khoma, khoma. Khoma saing di, khoma mai nai no. Khoma saing di no. Khoma saing di no. Oi, ya loi. Oi, ya loi. Ya loi. Oi, khoma saing di, khoma. Oi, oi. Oi, ya loi. Oi, ya loi. Oi, khe ste. Ya loi. Oi, oi. Yo. Ani kma so chaya tong. Bru ya chimo ba asuh se chaya ong phi ya. No tong pho, phathar tong pho, kroi kha chini tongthai le. Malai tha amo nung bai ang tre. Malai si ya. Ai thanngnaima jora souhphai tong ha. Ang ma thanngra nai ha.